Nangabi isa Welcome to our New Covenant in Christ Saturday evening service. Before we get to Sabai word, we declare the church declaration. Ready? Today, I receive all that Christ died to give me His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restoration of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever increasing glory, and victory to overwhelming victory. I will enter the promised land of the believer's rest, seeing his mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, his highly favored child, his powerful servant, and his overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, and the people of God say, Amen. The word of God tells us, Nadili natopwadi balik ang pulung saginu sa Nadili ma-accomplish purpose unsay purpose Lord ang ihang word. Kini aton church recreation is based on the promises of God's Bible. So according to Isaiah 55 verse 11, Dili mo balik ang word ni God sa iya hang declare nato. Sa iya ha, void. That means ma-accomplish good. When we return to God by declaring unto God His promises, it will definitely accomplish what it was sent for. So definitely gina sa So with that, let's go to our word. Ang mensahe ni Lord para sa ito, karong gabi una, is very important. He calls it the hidden power of praying in tongues. Mo ang mensahe na karong gabi una. Let us take our opening reading from Romans chapter 8, verse 26. There are many great men of God, like sila Pastor Kenneth Hagin, sila Smith Wigglesworth, and many, many other great preachers out there. Nga, klaro daw ang Romans 8, 26 refers to praying in tongues. Ang title that is Amplified Translation is Our Victory in Christ. Nakabotang dali. In the same way, the Spirit, meaning the Holy Spirit, comes to us and helps us in our weakness. We do not know what prayer we offer or how to offer it as we should. And the Spirit Himself knows our need and at the right time intercedes on our behalf with sighs and groanings too deep for words. Now, sayang kaay diha nga. Ang translation is nakabotang diha too deep for words. Kay daghan kay mga Bible scholars pud nga nagsulti nga ang Greek dere, ang buti pasabot ana is dili nimo ma-express sa so words nga imong hibalat or words nga imong naandan or words nga nibal animo or kanang words nga ginaistorya na nimo daat. So ang dapat ana ang pinaka best gyud ana kung nakabutang sa ubang translation to deep for words to deep for words that you understand ang dapat. And even sa mga other translations nakabutang dito nga cannot be uttered is dapat butang og ano, cannot be uttered in words that you can understand. Kasi sa lang, ang buti pa sa butana is when you pray in tongues, the Holy Spirit Himself will teach you kung anong sa'yo mong iampo. For example, na yung sa testimony so sa kababae gipanganlan niya sa release Gigi, from Luxembourg dito sa uh, Europe. Na siya, ay IT na siyang specialist na daw problema sa ilang computer system na dili daw nila masolba bisag unsa na nila paningkamot bisag unsa na nila ginabuhat so na man siya nadunggan nga wali gikan kay Pastor Terry Copeland Pearsons na usa na siya sa mga word of faith preachers ingon pa ni Pastor Terry ana siya hit it in tongues honey hit it in tongues so ang buti pasabot ana is kung naman kay problema ang ginaagian unya dili ni mo masolba ang problema The Word of God tells us that the Holy Spirit will help us by giving us what we should pray for whenever we are praying in tongues. So, ang buti pa sa buti ni Pastor Terry ha, tirahik tongues or use tongues to solve the problem. So, ang gibot niya is kapila na ganyan siya solve sa problem, di ligin nila masolve ang problem sa ilang IT, sa ilang sistema, sa ilang computers. Pero, one time, naisip niya itong gib wali ni Pastor Terry and then nag-pray in tongues siya while ginasulat niya ang code or ginasolve niya ang problem. And while nagatang siya, nasulbad ang IT problem nila. Nga dugay na kay nila nga dili na masolbad. Nga nagsulti na ganilang boss, nga inform ng customer nga dili gyud nila masolve ang problema. Pero ingon siya, just let me try one more time. And she tried it in tongues. Sa second time na pud niya, sa second problem kay duha ang problema, this time nagpiyong siya, nagpray in tongues sa, sa siya and then she started working. And then wala niya na -solve ang problem. So ano siya, unsa akong ibuhat sa first time? I prayed in tongues while I was working on the solution. So, yung gibuhat this time is while nag-work siya sa solution, she started praying in tongues. Gitukuha niya tong advice ni Pastor Terry nga hit it with tongues or tirahan ni tongues ang problema ni mo. And then God gave her the wisdom and somehow she was able to solve the second problem with the wisdom that came from the Lord as she was praying in tongues. Mano na ginisulti that the Holy Spirit help us in our weakness. Sometimes we do not know what we should do or what we should pray for, but the Holy Spirit somehow gives her the solution, teaches her what to pray for, ambot lang kung unsa ang hatag ng wisdom ni Lord sa iya ha, or sa Holy Spirit sa iya, ha, whether it be to use a certain code or use a certain solution, pero somehow na solve because that is the promise of the Lord for His people who are actually exercising the gift of prayer in tongues na gihatag ni Lord para sa tanan mga Kristuhanan. Yung lagi ka pastor para sa tanang Kristohanon. Can you prove that from the word? Well, yes. From Acts chapter 2, Basahon ako din sa verse 4 and verse 33, nakabutang din sa New Living Translation, katong first nga pagbubo sa Holy Spirit sa mga Kristohanon, nakabutang din sa verse 4, And everyone present was filled with the Holy Spirit and began speaking in other languages as the Holy Spirit gave them this ability. Ngayon sa verse 33, nakabutang din, now he is exalted to the place of highest honor in heaven at God's right hand this is referring to Jesus and the Father as he had promised gave him the Holy Spirit to pour out upon us just as you see and hear today so ingon ni Peter dali na ang pagbuod daw sa Ginoo o pagbuod daw ni Jesus Holy Spirit sa mga Kristohanon is just as they can see and hear on that day of Pentecost sa Acts chapter 2. Unsa man nila nadunggan? Ang nadunggan nila is the people were speaking in tongues. And that is the evidence that the Holy Spirit has been poured out upon them. Kinsay nakadawat, tanan kristohan, ang nga naa dito sa upper room. They were everyone who was praying there, everyone who was waiting for the Holy Spirit as Jesus had promised them to wait for tanan sila nakadawat sa Holy Spirit and tanan sila nagpray in tongues. And then, ang evident ang ebidensya sa pagkapuno sa Holy Spirit sa ilaha, madunggan sa mga tao. Muna ingon si Peter nga nagwali sa mga tao right after they were filled with the Holy Spirit, ingon siya, gihatag ang Holy Spirit through Jesus and then ginabubo sa ginoo sa inyo karon just as you see and hear today. Because the infilling of the Holy Spirit or pagpuno sa Holy Spirit Can be evidence or can be heard with the ear. And that is through the people of God or Christians or believers praying in tongues. And it is for everybody, not just for a few. Okay, Ingon Man Si Peter puts so a verse 38, but Acts chapter 2. Ingon Si Peter Peter replied, Each of you must repent of your sins and turn to God and be baptized in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins. Then you will receive the gift of the Holy Spirit. Verse 39, this promise is to you, to your children, and to those far away, all who have been called by the Lord our God. So, ingon si Peter, kining pagbubo sa Holy Spirit as evidenced by praying in tongues, as klaro dito sa verse 33, sa iyang pagwali sa mga Hudeo o mga people nga naadid sa Jerusalem at that time, Ingon siya, kining pagbubo Holy Spirit as evidence by tongues is para sa tanan nga luwas. It's for all people, for you, your children, and all nga gitawag sa gino, tanan nga giluwas sa gino. And it is a gift of the Lord. So, ginahatag niya para sa tanan kristuhanon, dili lang sa para sa few, and dili lang para sa mga certain denomination. Pero para gini sa tanan. And the devil has always tried to um, kut ka ng mga dece de deception about tongues, ginasultin niya, ni gikan sa ginoo, ginatudloan niya ang mga ubang mga kristohanon, nga gikan ni sa kaway, but that is definitely not true. Pero naapoy yung mga misconceptions sa church. Ingon pa ako Pentecostals ka mga grabe ka legalistic nga dili maluwas ang kristohan or wala siya Holy Spirit kung dili pa siya nagatangs. Mali na siya. Kay sa tinuod lang, ang Holy Spirit maabot na sa ato ah, the moment we believe in Jesus. According to the Word of God, sa Ephesians, the moment we believe in Jesus, we are sealed with His Holy Spirit. One there dili sa John chapter four verse fourteen, ingon dili ni Jesus sa woman that was at the well, ane siya. Whoever drinks of the water that I give him will never thirst, but the water I shall give him will become in him a fountain of water springing up into everlasting life. A fountain, or in translations, a well of water springing up into everlasting life. He is referring to the Holy Spirit. Ingun siya sa tanan nga naluwas. Sataan nga gitagaan ng everlasting life. anay fountain of water sa kinasoloran niya. And that is the Holy Spirit. But Jesus is talking about another experience of the Holy Spirit. Nga dili lang fountain, dili <Hebrew> lang balun. Ang balun kailangan magunimo kwaan pag tubig. Hinay ang agas, kailangan panimo balde para maguak, kailangan panimo poso, para maguak tubig. Si Jesus nga experience the Holy Spirit that is stronger than being a fountain or a well. Si Jesus there is John chapter 7, three chapters later, so verse 37 and 39, said so the passion translation, nga the translators of rivers of living water. So verse 37, Jesus stood and shouted out to the crowds, all you thirsty ones, come to me. Come to me and drink. Believe in me so that rivers of living water will burst out from within you, flowing from your innermost being, just like the scripture says. Verse 39 Jesus was prophesying about the Holy Spirit that believers were being prepared to receive, but the Holy Spirit had not yet been poured out upon them because Jesus had not yet been unveiled in his full splendor. So, ang gisultin ni Peter dito sa Acts chapter. Two is that gusto ni Lord ibubo yun yung spirit and once nabububo ni ang spirit ingon siya rivers of living water will burst out from within you flowing from your innermost being na muutan ko sa inyo karon asay mas kusog fountain or rivers of living water asay mas kusog well or kaning rivers of li living water nga naga burst out gud kikan sa kinasuloran nimo Kining praying in tongues o kining gifts of the Holy Spirit that comes with praying in tongues, it is the Holy Spirit bursting out from within you just like huge rivers, murag dagat, murag mga sapa of living water nga nagbuto-buto, naggawas kit ang tubig o nag-overflow kit sa satanan. Inana ang experience of praying in tongues. So, Christians can either have just the Holy Spirit which is a fountain or they can have a greater measure of the infilling of the Holy Spirit through praying in tongues and other gifts of the holy spirit ngamubutog yochia like rivers of living water and it always comes with the baptism of the holy spirit and it always shows its evidence by praying in tongues si Jesus come to me all of your who are thirsty come to me and drink now being filled with the holy spirit is not necessarily praying in tongues and praying in tongues is not necessarily being filled with the holy spirit but tongues and the Holy Spirit and being filled with the Holy Spirit come together just like rubber shoes and liston. Okay? Dili man rubber shoes karon na liston, pero kasagaran sa mga rubber shoes na agi liston. And ganahan ng mga tao na liston ang rubber shoes. And then they come together. Kaya nga no, ingon si Jesus dere sa John chapter 7, pwede ka mo inom. You can be filled with the Holy Spirit and pwede ka you will come and drink until you are full. So praying in tongues is like a method that you can be filled with the holy spirit. Murak nagahigop ka gikan sa holy spirit nga naa na sa asa balon, naa na asa fountain. And the more ka mohigop, the more sya mokusog. The more sya mokusog, it becomes like a river of living water bursting out from within you. And those are two totally different experiences. Na experience nato with the holy spirit that comes with being saved, kay dili without the power of the holy spirit giving us a new spirit and creating a new spirit within us. according sa 2 Corinthians 5.17. But at the same time po, naapoy experience sa Holy Spirit nga nag burst forth niya with power. And that starts with praying in tongues. Nagani testimony si Pastor Kenneth Hagen, a great man of God, nga naulit na, na sa si, si ginoo, nga powerful yung ang tongues because he had this time nga he did not understand na what, what was the problem or what was the cause. Pero na siya one time nga murag na feel niya ang burden sa Holy Spirit ba nga mag siya in tongues. And he started praying in tongues and praying in tongues until he felt this breakthrough. Yan na naging experience sa mga people nga nag-aampo or nag-pray in tongues na yung murag release ba sa pinakalas ka na murag natubag na imo pag-aampo. He was praying in tongues, he was praying in tongues. He did not know what it was for. But suddenly, later on, gi-contact siya sa mga relatives, gi-contact siya sa iha mga Uh, other mga kamag-anak, mga relatives niya, kay yung brother, di ay got into an accident at that time. Na accidente yung brother, gidala sa operating room and then he was being treated for his injuries. Pero na surprise ang doctors nga even though grabe kaayo ang grabe kaayo ang aksidente, halos minor injuries lang ang na-suffers yung brother and dali lang nakarecover. And wala sila kabalo because at that exact time that His brother had an accident in another state. Layo ba na mga state sa US. Mura po nag sa mga laing nasud sa uh, sa Pilipinas. Kid dakoog yu ka in United States. In another state, he was praying in tongues th at the same time. And amazing ka eh because the Lord made a miracle sa young brother katong accident. And same po na sa story ni Mahesh Prav chavda. Na nadunga na ko usan ka minister sa Canada. Normally, yung anak daw, yung daughter daw, mo daw sa si eskwilahan, ginadala daw yung sakyanan. But this time, na-feel gid ni daw niya yung impression sa Holy Spirit nga, dalhatong jeep na, katong jeep sa imuhang, ang jeep na lang imodalaon sa eskwilahan, si dili katong usual na imuha sakyanan. And pagdala sa yung daughter sa, sa school, somehow, naka-feel po siya, huwag great urgency yung mag-pray in tongues. So, nag-pray siya in tongues for an hour, until na-feel niya ang breakthrough. Wa siya kabalun nga, at that time that he was praying in tongues, na-accidente di eh, ang anak. No, nawala siya kabalo nga uh, maaksidente di eh, pero naaksidente later on he learned nga na-aksidente. unya kuyaw kaayo kay pag-abot sa mga paramedics ug sa mga doctors gitreat iyang daughter for only minor injuries giingnan gyud siya sa mga doctors ug mga paramedics ug mga other people nga nakakitaan na siya nga milagro gyud kaayo nga walay seryoso na hitabo sa imong anak why because that jeep was equipped with kanang airbags nga wala sa iyang sakyanan nga usually ginadala sa iyang anak sa eskwelahan So you see the power of praying in tongues it's really really very very powerful and it's really something na gusto ni Lord sa tanan mga believers as the Lord himself gave us the word last Wednesday gusto ni Lord nga puno ta fruits of the holy spirit and at the same time puno po ta sa power of the or gifts of the holy spirit which begins with praying in tongues okay daga nag benefits ang praying in tongues and one of the benefits nga kanunay nato ginasulti and even other preachers know is that when you are praying in tongues you are building yourself up you are uh, repairing yourself or improving yourself sa imong spirit soul and body one of sa first corinthians chapter 14 verse four a so first part sa amplified classic ingon pa ni paul he who speaks in a strange tongue edifies sa esv builds himself up and improves himself so when you are praying in tongues diya, you are building yourself up spirit soul and body one and siya ang testimony sa usaka Christian po nga si David White, nga taga po yun dito sa Alabama, sa United States. Nga ever since he started learning about praying in tongues, he started praying in tongues more and more. And he finds that the Lord is leading him ba. Mas kusok ang leading ni Lord sa iya ha. And katong even nay mga times daw nga ma-pray in tongue, siya, nga morag ma-feel ginaw niya, murag ginaw na puno. O ka ng cold, nga water, nga ka lami, nga refreshing nga water yung body. Katong ginasulti ko ni Lord, nga rivers of living water will come from with that within you. And one time, daw, gikan siya sa trabalhao, pauli siya. And na nakit ang sa kalalaki sa side lang sa dalan nga nagatrabajo sa field, na lead po daw siya ni Lord nga mag uh, maki or mag-minister atong taong kato. Pag-historia niya sa taong, na find out niya lantao is already Christian. So, so yang gitudlu an tao about baptism of the Holy Spirit and praying in tongues. Ang taong kato, ang Christian kato, has never heard of it. Maybe he comes from a denomination that does not believe in praying in tongues. So, he taught him about the baptism of the Holy Spirit, and right then and there, when he laid hands on that man, he received the baptism of the Holy Spirit and he began praying in tongues. Ang milagro that the Lord, sa katong tawa wang is that ang knee ng nai injury nga dugay na on the spot. And not only that, na po chay shoulder nga injury, nga dili niya ma lift ang ka arm, pero it became healed right after he prayed in tongues. Why is that? because when you are praying tongues you are building yourself up spiritually emotionally and physically and many christians do not know this that's why we need to preach this word so amazing kayo Ana pa patong tao and then because of that nagkaroon siya christian but he never lost contact with that man si David White ingon pa siya i gained another precious brother from the lord na close friend na nako because of the leading of the lord through the baptism of the Holy Spirit or the power of praying in tongues. As I continue to pray in tongues, as I continue to seek God's face, and as I continue to rely on His grace, yun siya, yun siya, these three things are very important in the life of the believer. To seek God's face, to rely on His grace, and to continue to pray in tongues. Yun pa siya nga, he sees more and more miracles more and more people are getting healed more and more people are receiving miracles at the moment he prays for them so on sunday pastor share shares other hidden benefits pa of praying in tongues that we have not discussed before because i've already discussed many times in church the power of praying in tongues like it builds yourself up it opens the way for the other gifts of the holy spirit there are other hidden benefits of tongues na wala na hibalaan sa kadaghanan kadaghan ng Kristohanan. And even many, many pastors who already pray and preach about praying in tongues do not know yet. Number one is that it is one way that you can control your tongue. Ingon pa ko sa leaders meeting na hisgutan man ang tongues good ang power sa atong declaration dito sa leaders meeting last Sunday. Ingon ko sa ilaha nga, muna siyang ang mensahe, nagihatag ni Lord sa ako, ang i-preach nako karong Sabado. And this is it. Ako po nang share sa ila. So James 3 verse 5 to 8 sa The Living Bible, mo na ni nakabutang. So also, the tongue is a small thing, but what enormous damage it can do. Grabe daw kaayo ang damage na mabuhat, gikan sa dila lang. A great forest can be set on fire by one tiny spark. And the tongue is a flame of fire. It is full of wickedness and poisons every part of the body. And the tongue is set on fire by hell itself and can turn our whole lives into a blazing flame of destruction and disaster. According pa kay James, tungod daw sa dila, pwede daw ang atong kinabuhi will be turned into a blazing fire of destruction and disaster. Why is that? Nangatanong kay Lord. And then the answer came is that because most Christians use their tongue to declare negative things sa ilang kinabuhi. In other words, dili nila madisiplina ang ilang tongue or ang ilang declaration. Tapos padahin ta sa verse 7. Ingon si James 3, Men have trained or can train every kind of animal or bird that lives and every kind of reptile and fish. But no human being can tame the tongue. It is always ready to pour out its deadly poison. Di ba, ingon man si James, There is a James chapter 3, that we can use our tongue for good or for bad. We can declare blessings and we can declare curses. Pero somehow, there is some mga verses nga kini, James is putting a very bad spin on, on the human mouth or ang ato ang lack of power of Christians to contain or control our declarations. Ingon siya, diri, murag mas negative kesa mas positive. Ingon siya, diri, it can cause such great disaster, it can cause great damage, And then, ingon siya nga, ang tongue cannot be tamed by any human being. Tama na. So, who can tame the tongue? The Holy Spirit ka. As we shared na mo, as na-share na, na ko dito sa, sa leaders meeting last Sunday, when you pray in tongues, you are actually yielding your tongue to the Holy Spirit. And you are letting the Holy Spirit control your tongue. More often than not, man, God, when we just control our own tongues or when we lack control sa ito, ang declaration or sa atong ginasulti, we declare bad things and then without knowing it, we cause more damage than harm. Pero, as you yield your tongue more to the Holy Spirit by speaking or praying in tongues, you will find later on that the Holy Spirit will start to control your tongue and then He will be able to control your declaration as well. Nga dili na po kayo siya makakos of damage sa imuhang kinaboy. Because according pa sa verse 8, no human can contain the tongue. But, As the Word of God also says, what is impossible for man is possible with God. Unsa pa other hidden benefits or sikreto nga benefits sa praying in tongues nga wala nakabalo ang mga Christians and even some pastors? Well, tongues is a very, very powerful way to praise or thank the Lord. According to 1 Corinthians chapter 14, verse 15 to 17, ako ba tayong diri, si Paul sa New Living Translation, Well then, what shall I do? I will pray in the Spirit, And I will also pray in words I understand. I will sing in the spirit, and I will also sing with words that I can understand. So Paul is talking about singing in tongues. Okay? Claro nga When he's talking about praying in the spirit and singing in the spirit in tongues, na siya. verse 16: For if you praise God only in the spirit, how can those who don't understand you praise God along with you? How can they join you in giving thanks when they don't understand what you are saying? Verse 17. you will be giving thanks very well. Take note, huh? Very well. But it won't strengthen the people who hear you. Ingon pa si Paul, there is a 1 Corinthians 14. When you pray in tongues or when you sing in tongues, unsa man ginadayag na to, usually when nagadayag ta sa simbahan or nagadayag ta sa ginoo, di ba? We are praising Him. We are thanking Him. We are worshiping the Lord. And ingon si Paul, when you pray or sing in tongues, you are actually giving thanks to the Lord very well nindot kaayo, maayo kaayo ang atong praise and worship sa Ginoo whenever we sing in tongues. Pero ang benefit lang ingon siya ang, ang disadvantage lang ana is that dili pod makasabot ang ubang Kristohanon kun nga dili sila maka-join sa ato. But kung alone ka, kung ikaw lang usa singing in tongues is a very excellent way to praise the Lord. Why? Because the Lord himself is guiding you as to how he will be praised. And then, third nga, other benefit po of praying in tongues. Nga wala po kayo nakabalo ang ubang kristyanan, even mga people who have been praying in tongues for a long time, is it will build you or it will strengthen or it will grow your faith. According pa sa Jude, verse 20, diretsyo ito sa verse 20, kaya usala mo ganyan ang chapter sa Jude, sa Amplified Classic, ingon si Paul de Re, nga siya nagsulat sa Jude, But you, beloved, build yourselves up, founded on your most holy faith, Make progress. Rise like an edifice higher and higher, praying in the Holy Spirit. Now, kung nasa ninyo itong 1 Corinthians na itong nagibasa na ganiha about praising the Lord, you will see that Paul uses the terms praying in the Spirit or praying in the Holy Spirit as another term for praying in tongues. And according to kay Paul, there is a Jude, verse 20, you can build yourself up on your most holy faith. Mura daw tower nga nagasaka, nagasaka, nagasaka when you are, whenever you pray in the Holy Spirit. So that's one of the ways, the that Christians can grow their faith. We already have faith as small as a mustard seed sometimes. But in some cases, dili pagihapon. And we can grow our faith so that nothing will be impossible for us. Samara na sa prayer and fasting. Nga ginusulti po ni Jesus sa Mark, Matthew 17, uh, verse 19 to 21 atong basahon sa The Living Bible. Afterwards, the disciples asked Jesus privately, Why couldn't we cast that demon out? Because of your little faith, Jesus told them. For if you had faith even as small as a tiny mustard seed, you could say to this mountain, Move, and it would go far away. Nothing would be impossible. But this kind of demon won't leave unless you have prayed and gone without food. You're okay, no? ingon si Jesus, lahi-lahi daw mga demonyo. Lahi-lahi daw mga evil spirits. Di daw sila pare-parehas. And na tipo, nga dili daw matanggal unless you pray first and you also fast first. Now, wala man nagsulti si Jesus nga sa yung disciples pagpangutana nila nga why couldn't we cast the evil spirit out? Wala man siya nagsulti kay kulang mo o prayer and fasting. ningon si Jesus, kung kay kulang mo o faith, tungon kay gamay lang ang inyong faith. So as many pastors, as many preachers and many Christians have discovered, praying and fasting will not automatically mean that you can cast away all kinds of demonic activity or evil spirits. So what does prayer and fasting do? It strengthens your faith or it grows your faith ngagamay lang. So it's like also tongues, pero it's ang tongues is better because kini wala pa sa Matthew 17, wala pa na abot ang New Covenant. Wala pa manggod pour out a Holy Spirit. So sa nga kini, ingon si Jesus, one way that you can increase or strengthen your little faith so that you can cast out this demon, so that nothing will be impossible for you, is through prayer and fasting. Manuman, prayer changes you. As I keep saying in church, it's not prayer is not you changing the mind of God. God always does want to bless you. It's prayer changing you so that you can be safe or so that you can receive. the blessings of the Lord. And also, fasting is also important because it keeps our body under subjection. Ang flesh magod na to, atong sinful tendency na sa atong lawas na kapuyok. And ang atwa pong bagong spirit is always at war with the flesh, as we have discussed last Wednesday. Pero, to make our spirit stronger rather than our flesh, we fast or we discipline our body. Dili na to siya pagbigyan every time. And then sometimes the power of the flesh also lessens along with the strength of the body. And that's why fasting can also be important. Aside from the fact that there can mga health benefits. So under the old covenant, this is one way to increase your faith. But under the new covenant, nga naan ang Holy Spirit karon, building yourself up in the most holy faith can also be done or a most effective pa ang praying in the Holy Spirit. Mga panong ma-remember na ako, nga testimony ni Pastora Togle sa ako mga last year pa niya gi-share. Hindi kayo ma-remember ang detalya, but she had a friend that had uh, a tumor, nga cancerous, and needed to be operated on. Ingat si Pastora Togle, I will pray for you in tongues. So during her operation, sige pray si Pastora Togle in tongues. And then after the prayer in tongues, uh, her op, her friend came out of the operation, nga nindut ka yung resulta, nag-add yung friend sa iyo. Ingo, siya nga, pag-abri sa mga doktor sa kuha, wala nila nakita ang cancer. Nawala totally ang cancer. So, wala na sila i-operahan sa ako. Ah. So, ingon pa sa friends, nga, yeah, it's because I really believe na tungod ni kay you were praying in tongues for me at that time. So, motong o sa share, Pastor Atogli had two testimonies about tongues that she shared with me last year. And, She's right now with the, uh, in the United States with her daughter Jenny. Let's keep praying for her safety because probably mga next year basi makauli na po and maka-worship na po si Pastora with us as before. So padayon ta. If you want this, sige kong istorya diri about praying in tongues, but if you want to receive this gift, which is for all believers, how do you receive this? Well, kung gusto ninyo, we can, you can tell us. Kung daghan ta sa church nga gusto magpa baptize sa Holy Spirit, pwede nato isabay-sabay tanan sa usa nato ka receiving meeting because in Acts 2 they received the Holy Spirit sa ilang prayer meeting pod. We can do that. Or some leaders or some pastors or even ako we can come visit you and we can have a private session in how you can pray in tongues or receive the baptism of the Holy Spirit. Para sa Skype Poldery, they can people can also receive the baptism of the Holy Spirit and praying in tongues, the evidence of praying in tongues through the laying of hands. Si Paul, there is Acts chapter 19, verse 2, 6, and 7, nangutaan siya sa Ephesian believers. The very first thing he asked them was, Did you receive the Holy Spirit when you became believers? No, they replied. We've not even heard of a Holy Spirit. And when Paul laid his hands, so verse 6 and 7, on each of the twelve, the holy spirit manifested and they immediately spoke in tongues and prophesied so you can receive it by the laying of hands by anointed pastors anointed leaders you can do that we did that in church sometime last year and many people received the power of praying in tongues and the baptism of the holy spirit so you can do that personally or you can do that in church with us if you request when yeah, you can also there's another way to receive the baptism of the holy spirit that is less known and less practiced. How? You pray for it on your own, and the Lord can actually give it to you, even without other people laying hands on you. According to Luke 11, verse 11 to 13, said the Living Bible, You men who are fathers, if your boy asks for bread, do you give him a stone? If he asks for fish, do you give him a snake? Verse 12, he asks for a, if he asks for an egg, do you give him a scorpion? Of course not. And if, if even sinful persons like yourselves give children what they need, don't you realize that your Heavenly Father will do at least as much and give the Holy Spirit to those who, to those who ask for Him? So, maligyo ka itong mga preachings ang ginasulti sa abang preachers nga ang praying in tongues or baptism of the Holy Spirit is evil spirit or demonic spirit. Okay, nagsulti magin si Lord Jere sa so Luke 11 nga kung mga ayaw ka sa Holy Spirit, dili posible nga lahi nga spirit ang ihatag sa imo. Ang Holy Spirit ihatag yun sa Heavenly Father sa imo. Dili kay demonic spirit, dili kay evil spirit. Sometimes Satan just tries to confuse Christians about this because he's so afraid of Christians moving in the power of the Holy Spirit. So, there are many instances wherein people receive tongues or the baptism of the Holy Spirit even by themselves. Na itestimony si Somto, I think her name is, uh, her appellate is Chuko, yung pa siya nga, She has always wanted to receive tongues. Pero growing up though Catholic, she wala did that. Because most Catholics don't believe it, man, and they don't practice it. So daw siya o tongues. But when she became a Christian, she started to see the so Word of God. Nga, there are many Christians who actually pray in God, pray in tongues. And then she knows some people as well. So she should po, man sa Bible dah, nga, eagerly desire the spiritual gifts, according to Paul's 1 Corinthians 12 so she said Lord I really want ano siya, Lord sa imwa, please, iha, ko ang please and one day while she was worshiping in church suddenly a feel down iyang words nga naabot sa iyang mind so gisulti ni gawas ano, and she started praying in tongues in the middle of the worship service iyang mind daw si gisulti sa iya, hilom diha sa tong diha paghilom diha pag nag-istorya kag gibberish, nag-istorya kag something nga nga makasamok sa ubang mga believers or sa ubang ni mga niya si Bahan. Pero hindi gano'n niya ma ma-stop. She just let it out and then suddenly she felt this great release sayang iyan And ever since then, she has been praying in tongues faithfully. And ingon siya nga, amazing ka ang ginabuhat ni Lord because it has strengthened my relationship with the Lord. Ingon siya. Tapos also, ingon po siya nga, nag nag increase po daw yung confidence nga ang will ni Lord mahitabo sa iyan Because that's what happens when you pray in tongues. The Holy Spirit will teach you to pray for God's perfect will in your life. So, wala siya ang testimony sa usa ka Christian na to nga igsuon. So, it's nothing is impossible for the Lord. Even si Kenneth Hagin wanted to receive the baptism of the Holy Spirit so much, niya nidako man sa de, siya sa denominasyon nga di nagatuan na. So, ni Ado siya dito sa balay sa pastor nga nagatuan na. Unya, ang pastor, yung sa pastor nga, unya na, unya gabiin na sa service na lang magsabay na lang kasabahan siya di na kukuhulat so ni ato siya dito sa living room sa pastor he prayed to receive the holy spirit nobody laid hands on him he just prayed and suddenly started to be filled with the holy spirit he started praying in tongues and even sang songs in the holy spirit he began praising and worshiping the lord in tongues just like paul said that we can praise the lord very well when we do so amazing kayo without anybody laying hands on him so it's possible why because of jesus promise in luke 11 that if you ask for the Holy Spirit, the Lord will give it to you, even without other people laying hands on you. So that's one other way you can receive this baptism of the Holy Spirit as evidenced by praying in tongues. So, ako na lang po nang isulti kay namang yung mga people, mga object na dililagay na nag-tongues pastor, dililagay na for all believers. Kaya kung man si sa 1 Corinthians 12 nga, do all speak in tongues, do all interpret. Lahi ang buti pa sa bot ni Paul diha, mga iso Ang buti pa sa bot ni Paul diha, is katong tongues with interpretation sa sulod sa church. According sa Word of God, na ay diversity sa tongues. Na ay lain-lain klaseng as praying in tongues. Lain-lain klaseng speaking in tongues. And yung si Paul, katong interpretation siya, do all speak in tongues, do all interpret, is talking about katong tongues na gina sa church na kailangan og interpretation po sa church mag explain po na ni Paul sa 1 Corinthians 14. Pero, so, pero klaro, nag That si Paul po sa 1 Corinthians 14, ingon siya, I wish you all would pray in tongues. I wish you all would speak in tongues. Paul would never wish for something that is against God's will. So that's not true at all. So I'm just clarifying that kay Basing Nate, viewer niya the object based on 1 Corinthians 12. So with that, brothers and sisters, I believe that the Lord has given us a concise message about the hidden benefits of praying in tongues that most believers do not yet know, aside from the ones that we already know. So, pangdugan sa tong knowledge and for those who desire this gift, you can receive it either on your own or with our help. Just approach us and we can schedule something. So, with that, let's end our service for tonight. Let's lift up the bread. Kung ready na mo sa inyo communion. Lord Jesus, on the night you were betrayed, Lord Jesus, you lifted the bread he gave thanks and said, "This is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." Lord, salam alik. Your perfect body, Lord Jesus, was broken on that cross, so that by your wounds, by your stripes, we have been healed. Every sickness and every disease will flee our body, Lord, the moment we partake of your body, Lord, because Lord, you promised Lord that as you are, so are we in this world. Wala kay sakit, wala kay balatian, Lord. Wala kay kidney problem, Lord. Wala kay back pain, wala kay headache, wala kay migraine. Wala kay thyroid problem, wala kay uh, abnormalities, O so God. Sa imong lawas, Lord, or sa imong mga anak, Lord. Salamat kay Lord, that as you are, so are we in this world. Let's partake of the body for Lord Jesus. Let us lift up the cup. On the same night, Lord Jesus, You lifted the cup. he gave thanks and said, this is my blood, the blood of the new covenant. It's shed for all for the forgiveness of sins. Do this in remembrance of me. Salamat Lord, for Your precious blood that washed us clean from every sin. You have made us the righteousness of God in You by becoming sin on that cross for us, according to Your promise in 1 Corinthians 5.21. And because, Lord, we are now the righteousness of God in You, Every blessing and every promise in your word, we are now qualified to receive. As you have promised, Lord, all your promises, all your blessings, no matter how many they may be, they are all yes and amen. We receive, Lord, every blessing and every promise and every victory in your word, along with your blood tonight, in Jesus' name. Amen. Let's drink the blood of the Lord Jesus. Hallelujah. Lord, we thank you, Lord, for our viewers tonight. We believe, oh God, you're gonna do a mighty work in them, Lord. Salamat Lord, every viewer, Lord, that is watching this will be filled with your Holy Spirit. Lord, either now or at a later date, Lord God. Salamat, Lord, sa sa ilha. Salamat Lord for the Christians who are already who have already received the baptism, Lord, not to take for granted, Lord, this powerful gift that you have given us, Lord. And for those who have not yet, Lord, or have nagaduha duha pa Lord, salamat, Lord, you will cause them to receive, Lord God. and to move in the power of your Holy Spirit as evidence by praying in tongues, Lord God. This is the intro to all of your other gifts and powers, Lord. And it is given that your bride, Lord Jesus, your church will move in power, Lord, in these last days, Lord. Salamat kay Lord for transforming your people who are watching tonight. Salamat, Lord, sa pag-bless, Lord God, sa tanan nilang sources of income, sa tanan nilang mga trabaho, sa tanan nilang mga business, Lord. And salamat, Lord, para sa mga estudyante na nag-view, O oh God, Salamat, Lord, dakong kadaugan, Lord God. Imo ibubo sa ila, sa ilang mga exams, sa ilang mga board exams, sa ilang mga requirements, Lord God. And salamat po, Lord, ang mighty provision po din mo, Lord, mag-uban, Lord, sa kada membro na mo, Lord. Tanan, mga guests, huwag tanan nga nagatanao ni Ani karong gabi na, Lord God. Imog yung ibubo, Lord God. And imog yung i-out po, Lord, more than enough, Lord, than what we can ever ask, think, or imagine, Lord. Salamat, Lord, sa pag kay Pastor Armando, kay Sister Gina, sa kay Harold and kay Angel, O oh God, sa pag-bless sa Batinaw Church, Lord God, lalo na sa ilang building project dito. And salamat po, Lord, sa pag-bless kay Pastor Dexter o kay Sister Mi, my Lord, sa ilang baby po, Lord, for a wonderful, O oh God, nga, and safe, Lord God, sa pag-kanang uh, pregnancy o pagpanganak, Lord, very soon. Salamat kay Lord, for that divine destiny sa ilang kinabuhi. Salamat po, Lord, sa so divine destiny sa tanan miyembro, Lord, sa so new covenant in Christ. Salamat, Lord, everyone, Lord God, who is listening, O oh God, To your right voice, O God, will be led into a great era of prosperity, Lord God, and to their divine destinies, Lord God, even this year, in Jesus' name. Now the Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift the light of His countenance upon you and give you His perfect shalom, both now and forever, in Jesus' name. And the people of God say, Amen. Thank you for joining us tonight. Join us tomorrow, Sao Church Service, sa Church site. at 9.30 in the morning, magsugot atong service with a devotional before I Shalom. See you. And bye.